No? Mám nastartované auto. Chcem zúbať stuc. Idem. Je to zasvietnuté, tam ideme. Dobre. To ideme na zelenú vodu. Na zelen. Sme tu na zelenej. Dobre, rýchlo sme došli. Listo sme našli. Tu máme močičku. Tu je močička. Pekne dokopal. Jo. Aj, pekne. Teraz ideme inde. Teraz ideme do testa. Kam? Teraz ideme do testa. Do Teska? Áno. Dobre. Toto smedí. Aha. Toto smedí. Toto smedí. Toto smedí. Niečo smrdí, že? Brrr.